Форум «Алания Медиа»-йы фӕлгӕты конкурс «Молодой Кавказ»-ы уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Ацы аз конкурсы архайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдис дзы фондз номинацийы – радио, телеуынынад, хуызисӕн журналистикӕ, мыхуыр ӕмӕ интернет. Кадджын лӕвӕрттӕ райстой Цӕгат Кавказы алы регионты минӕвӕрттӕ, нӕ республикӕ дӕр се хсӕн. Нӕ телеканалы уацхӕссӕг Ӕлбегаты Генриетта райста кады гӕххӕтт ӕмӕ хӕрзиуӕг телеуынынады номинацийы. Абон форум дӕр йӕ куыст фӕцис. Йӕ архайджытӕ мадзалӕй баззадысты разыйӕ. Все, в принципе, лекции мне понравилось, потому что Лекцитӕ мӕ зӕрдӕмӕ иууылдӕр тынг фӕцыдысты. Форумы программӕ темӕтӕм гӕсгӕ дихгонд уыд радио, телеуынынад, мыхуыр. Уӕлдайдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Кипрос Мажейка. У тынг дӕсны, хъусынӕй йӕм нӕ бафсӕддзынӕ. Является профессионалом своего дела. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форум ӕртӕ боны кӕй куыста. Форумы фӕлгӕты Уӕрӕсейы зындгонд журналисттӕ бакастысты цымыдисаг лекцитӕ. Мадзаларазджытӕ сӕ ныфс дарынц, форум ӕрвылаз дӕр кӕй цӕудзӕн. Йӕ архайджыты нымӕц та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Проведение такого большого форума здесь Форум Цӕгат Кавказы арӕзт кӕй ӕрцыд, уымӕн ис стыр ахадындзинад. Йӕ аразджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр уой алы регионы дӕр. Ӕппӕт ӕрыгон журналисттӕн дӕр хъуамӕ фадат уа форумы архайынӕн.